dimos todo, ya que todo sin atado, prendiendo un filo y solo el coronado. ¿De qué sirve si no está a mi lado? Por ti paso el día conectado. Pendiente al ser, pendiente a ti, pendiente si subes una story, pendiente por si solo estás feliz. Y como no estás aquí, hoy es uno de esos días que me siento solo en casa. Yo aquí triste porque te vi en el historial. Subiré un perditorio y te escribiré en el WhatsApp. Súper triste verte con otro en Instagram. Ya que estoy ultra solo, pensando en que me cambiaste por otro, pensando en cómo lo